Diany Szapi. Witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Słuchajcie kochani, grudzień, zima za oknem. Nareszcie można założyć naprawdę ciepłe swetry, jak ja dzisiaj, ponieważ naprawdę jest mi bardzo zimno. I mam nadzieję, że te lampy, które mnie dzisiaj doświetlają, również mnie troszkę dogrzeją. Tak samo jak temat w filmiku, ponieważ mam dzisiaj dla was bardzo fajne i gorące fanty z nie jednej, ale z dwóch paczek Pixelboxa. Trochę tak mówię, jakby to było zaplanowane, a nie tak, że ja jestem po prostu nieogarniętą bułą, która nie miała czasu nagrać tego filmu, więc nazbierałem się już dwie paczki, za co bardzo przepraszam Pixelboxie, ale spokojnie, dzisiaj będzie double power, ponieważ otwieram dwie paczuchy i to naraz. Jak możecie się spodziewać, paczka z października jest taka bardziej halloweenowa, czyli temat, z tego co pamiętam, to był horror, a w listopadzie mamy temat sci-fi. I jak również przyznam wam się, że w ramach takiej pokuty stwierdziłam, że nie otwieram paczek, nie dowiem się co jest w środku, dopóki tego filmu nie nagram. Więc nawet nie patrzyłam, szczerze mówiąc, na żadne recenzje, żadne jakieś tam, nie wiem, fotki znajomych, wszystko tam przewijałam i nie mam pojęcia, co jest w moich paczkach. A tak między nami to wcale nie jest zła opcja, ponieważ czuję teraz, jakbym otwierała taki, wiecie, wczesny prezent na święta, sama dla siebie, więc nie narzekam. I mam tutaj moje dwie paczuchy i uznałam, że dzisiaj będziemy je otwierać równocześnie, czyli otworzę je obie naraz i będę wyciągać po prostu te przedmioty, które są dla siebie pasujące, czyli dwie koszulki, dwie przypinki, dwie figurki i zobaczymy, co Pixelbox przygotował na te dwa ostatnie miesiące. Po tej stronie będę miała paczkę horrorową, a po tej paczkę sci-fi. I zaczniemy od mojej ulubionej części, czyli od koszulek. I przyznam szczerze, mam duże oczekiwania, bo koszulki to jest naprawdę absolutnie moja ulubiona część, jeżeli chodzi o Pixelboxa właśnie. I sci-fi czy horror? O nie, tutaj na sci-fi chyba coś na mnie patrzy, więc muszę go wyciągnąć jako pierwszego. Słuchajcie. Predator! I zobaczcie, jaką on ma mordkę słodką. Ja wiem, że to jest trochę dziwne, mówiąc o Predatorze, że jest słodki, a naprawdę uważam, że jest dość przyjemny na tej grafice. I ogólnie ta grafika jest bardzo fajnie zrobiona, jest taka dość spójna, ponieważ są tutaj tylko takie trzy główne kolory, takie jakby obrysy. Mi się bardzo podoba. I również to, że koszulka jest czarna. Uwielbiam w ogóle czarny kolor, ponieważ do wszystkiego pasuje, zawsze można założyć pod wszystko, pod bluzę, nie wiem, do spodni, do jeansów, także będzie na pewno noszona. Mi się podoba, daję okejkę, punkcik dla paczki sci-fi. A co na to odpowie paczka horror? Zobaczymy. I w horrorze mamy... O kurczę, w ogóle są inne rzeczy. A, wam pokażę. Ale z koszulek... mamy Scream! Do you like scary movies? Do you? Bo ja powiem szczerze, nie jestem fanką horrorów. Jestem jeden z największych tchórzy, jakich możecie spotkać w kinie na horrorach. Jeżeli ktoś tam płacze w kącie, to możliwe, że to jestem ja. Więc niezbyt lubię straszne filmy. Sama koszulka jest fajna, ale jakoś do końca mnie nie porwała. Może dlatego, że nadruk jest taki troszkę dla mnie nudnawy, wiecie, czarno-biały po prostu, taki generikowy. No i nie jestem fanką strasznych filmów, więc chyba raczej to mnie po prostu nie pasuje. Więc bardzo możliwe, że po prostu komuś ją oddam i w tym pojedynku uważam, że Predator, czyli paczka sci-fi, ewidentnie wygrała. No dobra, koszulki, wiemy, fajne, ale przechodzimy do tej bardzo ciekawej i soczystej części naszej paczki, czyli do figurek, które osobiście ja uwielbiam, zbieram i zawsze jestem bardzo niecierpliwa, co dostanę w mojej paczuszce. I tym razem zaczniemy od horroru. I w horrorze, o tak, mamy popa z Pennywise'em! O matko, jaki on jest śliczny! I wiem, że to jest trochę dziwne, że ja mówię na wszystko, co jest straszne, że jest urocze, ale on naprawdę jest słodki. Tylko na niego spójrzcie. I bardzo podoba mi się malowanie tej figurki. Ogólnie cieniowanie wokół oczu, przybrudzenie na stroju, na włosach. Bardzo fajna sprawa, także ja jestem zachwycona. O, nawet z tego co widzę, to są inne wersje Pennywise'a. Jest Pennywise z balonikiem, jest Pennywise, że tak powiem, z języczkiem i całą tutaj wersją strasznej buzi, więc fajna opcja, naprawdę. Przyznam, że w sci-fi'u są dwie figurki, więc nie do końca wiem, która jest tak naprawdę dobrym przeciwnikiem dla Pennywise'a, więc wybiorę tą bardziej figurkową. I tą figurką będzie Dr. Doug Brown z Back to the Future. I to jest figurka z wersji Pixel, czyli taka bardziej, wiecie, kanciasta, z bloczków, no typowo pikselowa. I ogólnie podoba mi się fakt, że Pixelbox ma figurki w wersji Pixel. I see what you did there. Więc jest naprawdę bardzo fajna. I przyznam szczerze, że chyba takich figurek jeszcze nie widziałam, więc cieszę się, że akurat w tym boxie zostałam, nie wiem, przedstawiona.
takiej wersji merchandise'u, więc podoba mi się taka wersja, podoba mi się, że można takie figurki zbierać. I nawet wiem, komu to oddam, kto jest również fanem Back to the Future i fanem pikselków, więc idealny prezent dla kogoś, kogo tutaj znam. A przy okazji jestem również zachwycona faktem, że to jest właśnie Dr. Brown, no bo udało mi się poznać aktora, który grał tą postać Back to the Future właśnie nie tak dawno temu. Jeżeli widzieliście mój vlog z Comic-Conu Ukrain, to właśnie tam mogłam o tym mówić, że tam tę osobę poznałam, widziałam i nawet minęliśmy się na korytarzu tam na zapleczach dla gości, więc naprawdę jestem zachwycona faktem, że w ogóle mogłam poznać osobę, którą oglądałam kiedyś, wiecie, jako dzieciak na wielkim ekranie. To jest super sprawa. Jednocześnie w pojedynku między Pennywise'em a doktorem Brownem muszę wybrać Pennywise'a. Uważam, że jest naprawdę super wykonany. To jest naprawdę bardzo ładnie zrobiona figurka. No i popy zawsze fajnie wyglądają na półkach, więc tutaj punkt dla paczki horror. Pennywise'ie, jesteś kochany. Kolejne przedmioty dobrałam pod względem takiej, wiecie, wielkości i wydaje mi się również wartości przedmiotu, tak żeby był dla siebie fajnym matchem w naszym, wiecie, pojedynku boksów. I zaczniemy tym razem od Sci-Fi'a i w Sci-Fi'u będzie to lampka z Ricka i Mortiego. Uważam, że ta lampka to jest dla mnie osobiście wygryw tej paczki. To jest tak super fajny gadżet, że ja jestem absolutnie w szoku. To jest lampka na USB, czyli możecie ją podłączyć gdziekolwiek do komputera, do laptopa, nie wiem, czy macie jakąś wtyczkę z USB-kiem, możecie ją sobie właśnie włączyć i mieć światełko na przykład do czytania, czy do czegokolwiek wieczorem. Więc naprawdę jest absolutnie super, jest w kształcie właśnie statka Ricka. Wszystkie detale są na miejscu, jest ładnie pomalowana, są nawet naklejki w odpowiednich miejscach, a gdy tą lampkę się zapali, to widać w środku cień właśnie Ricka i Mortiego. Także ja po prostu jestem absolutnie zakochana i to jest jeden z najlepszych gadżetów, które otrzymałam kiedykolwiek w Pixelboxach. A naprzeciwko tej lampki stanie dzielnie czapka z Resident Evil ze znaczkiem Umbrelli. Również super sprawa, to jest naprawdę bardzo wygodna, dość rozciągliwa czapka, także wejdzie na każdą głowę, nawet jeżeli czasem, wiecie, macie dużo włosów, jak ja, kiedy się chowam właśnie pod czapkę w zimie i zawsze mi tam gdzieś tam wystają kudły, to lubię, kiedy czapka jest rozciągliwa i fajna i wygodna, więc ta wydaje mi się, że również poradziłaby sobie z tym dość dobrze. I z przodu mamy fajny nadruk właśnie Umbrelli, znaczką Umbrelli, więc każdy, kto, że tak powiem, zna serię, od razu załapie, z czego macie tą czapkę. No ale muszę być nieco wybredna, no znacie mnie, wiecie, że kiedy widzę, że coś jest nie halo z produktem, to od razu wam o tym po prostu mówię i wydaje mi się, że w tej czapce ten nadruk to jest najsłabsza część tego przedmiotu. Po samym wyciągnięciu czapki z paczki, czyli wiecie, nowiutka, świeżutka czapka, ja już widzę przetarcia na kolorze białym, więc jestem prawie pewna, że ten nadruk, ta guma, z którego zrobiony jest ten znaczek Umbrelli, on po prostu zacznie pękać podczas noszenia, zwłaszcza, że czapka jest rozciągliwa. Więc no, wydaje mi się, że akurat ta część, ten nadruk, to jest najsłabszy element całej czapki. Bo jest bardzo fajna, bardzo wygodna, już czuję, że jest ciepła, kiedy ją trzymam na ręce, ale no nie jestem pewna, czy ten nadruk długo wytrzyma. Pomimo faktu, że jestem absolutną fanką rzeczy praktycznych z Pixelboxów, czyli wszystkie czapki, skarpetki, koszulki to jest mój w ogóle faworyt, to muszę jednak w tej rundzie oddać to lampce z Ricka i Mortiego. Uważam, że lampka jest absolutnie genialnie wykonana, jest super pomysłowa, no a czapka trochę jej nie ufam. Więc wydaje mi się, że jednak punkt dla paczki Sci-Fi. Okej, zbliżamy się teraz do końca naszych takich typowo gadżetowych części paczek i mam tutaj taką trochę dysproporcję, ponieważ w paczce Sci-Fi dostałem mi 2 rzeczy, a w paczce horror 1. Ale że ta horrorowa jest naprawdę, wydaje mi się, super wartościowa i taka wow, to porównam je, że tak powiem, 2 do 1. A mówiąc o tej super rzeczy, nie będę wam tego przedłużać i pokażę od razu ten absolutnie bombastyczny notatnik ze Stranger Things. Zdecydowanie to jest dla mnie wygryw paczki horror. To jest absolutnie przepiękny notatnik właśnie z serii Stranger Things. Jeżeli oglądacie ją na Netflixie, to polecam, super sprawa. Notatnik jest tak zaprojektowany, żeby wyglądał jak kaseta wideo, więc z przodu i z tyłu macie po prostu taki nadruk VHS-u, no a w środku po prostu macie 250 z tego co widzę, 240 kartek właśnie do zapisywania. Jestem tego świadoma, że naprawdę ogląda mnie dużo osób młodych, więc jeżeli ktoś z was nie wie, czym jest VHS albo kasety, to błagam, zgooglujcie. Nie bądźcie tymi płatkami śniegu, które nie do końca są świadome, jak rozwijała się, wiecie, historia zapisu cyfrowego i
zapisu danych, bo to jest naprawdę część popkultury i dużo was omija, więc koniecznie dowiedzcie się. A dla wszystkich, którzy są właśnie fanami takiego wyglądu, z takiego, wiecie, starszego wyglądu różnych rzeczy, to ten notatnik będzie absolutnym strzałem w dziesiątkę. A w środku również są naklejki takie, wiecie, jak kiedyś były na VHS-ach, żeby sobie zaznaczyć, co jest na kasecie nagrane, więc absolutnie super sprawa. No i cały notatnik jest licencjonowany przez Netflixa, to jest oryginalny produkt. No ja jestem zachwycona, na pewno będę to używać. W drugiej paczce mamy 2 przedmioty z Gwiezdnych Wojen, ze Star Warsów. I jedną z tych rzeczy będzie na przykład naszyjnik z Gwiazdą Śmierci. No i słuchajcie, prosto z mostu, ja po prostu czegoś takiego na siebie nie założyła. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że taki wisiorek dla mnie już po prostu jest strasznie infantylny i raczej nie noszę biżuterii, która odnosi się z moim fandomem. Czy po prostu jest on również bardzo niewygodny, bo jest to ogromna kulka z metalu na wisiorku również metalowym. No nie wygląda dla mnie zbyt ciekawie, natomiast chętnie bym go widziała, ten wisiorek w formie właśnie jakiegoś breloku, albo przypinki, albo jakiejś takiej, wiecie, części na przykład plecaka. To było fajne i takie naprawdę pasujące, ale jako wisiorek ja raczej od razu odkładam to na bok, może komuś to sprezentuję. Natomiast o wiele bardziej podoba mi się druga część tego pakietu Star Warsowego, czyli właśnie portfel. Uważam, że jest świetnie zaprojektowany i ma naprawdę bardzo fajne, spójne kolory, ponieważ to jest taki portfel inspirowany Boba Fettem, więc macie, słuchajcie, zielony, czerwony, żółty i jak również jego tutaj znaczek, więc naprawdę to fajnie wygląda. I w środku jest dość pojemny, ma małą kieszonkę na monety, małą kieszonkę właśnie na jakiś bilon, na karty. Jest miejsce na zdjęcie! O tak! To jest coś, czego mi zawsze właśnie często brakuje w portfelach, czyli właśnie miejsce na zdjęcie. Jest bardzo fajnie wykończone, wszystko jest dobrze uszyte, nie widzę jakichś, wiecie, latających nicek czy czegoś innego. Ta ekoskóra również jest bardzo ładnie zabarwiona, no i logo Star Warsów jest wypalone z tyłu w ekoskórce. W pojedynku Stranger Things i Star Warsy ewidentnie wygrywa właśnie Stranger Things. Ten notatnik jest tak super wykonany, że naprawdę ja nie mam żadnego ale i na pewno będę go używać. Na koniec zostało mi tylko otworzyć takie tradycyjne części Pixelboxa, czyli przypinki i naklejki. To są takie części Pixelboxa, które są co miesiąc różne. I na przykład tutaj mamy przypinkę i naklejkę taką typowo halloweenową, trick or treat z pajączkiem. Fajnie, właśnie z paczki horror. A natomiast w paczce sci-fi mamy taką naklejkę z ziemią, która mówi, że nie jest płaska. Jeżeli ktoś z was uważa, że Ziemia jest płaska, to proszę, tam są drzwi, zamknijcie je ze sobą, jak wychodzicie i nie zaczynajmy nawet rozmowy o szczepionkach, bo kogoś zabije. Pewnie otworzyłam puszkę Pandory i zaraz mi się w komentarzach zacznie pisać na temat płaskoziemców, więc, żeby zmienić temat, fajne przypinki, fajne naklejki. Podsumowując, te 2 paczki dla mnie były ogromnym wygrywem. Uważam, że w każdej z nich znalazło się coś, co naprawdę podbiło moje serduszko i jestem z nich strasznie zadowolona. Myślę, że moimi faworytami będzie ewidentnie notatnik i właśnie tutaj cudowny statek Rika, który będzie mi oświetlał moje życie, kiedy będę czytać mangusie na komórce. I takie paczki również możecie zamówić sobie sami. Jeżeli wam się spodobały te gadżety, które wam pokazałam dzisiaj na filmiku i jesteście fanami właśnie licencjonowanych, oryginalnych przedmiotów z właśnie różnych serii, filmów, seriali, gier, to wydaje mi się, że Pixelbox jest właśnie dla was. Z tego co pamiętam, to taka miesięczna subskrypcja to będzie 136 zł, ale oczywiście im więcej miesięcy zablokujecie w przód, tym ta paczka będzie tańsza. W tym momencie możecie jeszcze zamówić paczkę o tematyce anime. Więc ja jako naczelny whip tego kanału jestem absolutnie zachwycona tym pomysłem i mam nadzieję, że jednak Mikołaj z Pixelboxa sprezentuje mi taką paczuchę. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć właśnie paczkę o tematyce anime u mnie na kanale, tutaj w komentarzach. Napiszcie mi proszę, co było waszym ulubionym przedmiotem z tych paczek, a ja w sumie będę już na dzisiaj kończyć. Także dziękuję serdecznie za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym filmiku. Jak zawsze, tu możecie mnie subskrybować, tu zostać moimi patronami na patronite.pl, a z tej strony są inne moje filmiki. Bardzo wam dziękuję za dzisiaj i widzimy się już w kolejną środę. Także cześć, buźka, pa!